Nah, ini Baby L ya. Halo Baby L. Jadi Baby L ini kemarin panas juga, panas tinggi juga ya. Tapi dibawa ke dokter di Pamulang, dikasih obat batuk, obat panas, demam sudah turun nih. Ini baru jalan-jalan olahraga pagi sehat, tapi masih batuk. Baby L masih batuk. Nah, ini sama omanya mau dikasih obat batuk dulu nih. Ya. Baby L, biar kasih obat batuk sembuh ya batuknya Baby L ya. Nah, pada hari Kamis di Pamulang tanggal 8 Februari 2024 ini. Baby L, minum obat batuk dulu ya, biar sembuh batuknya sehat ya. Nanti kita ke gereja hari Sabat besok ya. Dia ke gereja lagi. Dia senang nih, udah sehat ya. Panasnya sudah turun, udah sembuh. Eits. Nah, dia langsung dia biasanya dia tengkurap langsung, mau tengkurap. Ya sudah sehat dia. Panasnya sudah hilang. Iya, panasnya sudah hilang ya. Demamnya udah tinggi, udah sehat dia. Mie bayi sehat. Cuma masih batuk-batuk ya. Ini minum obat batuk puyer ya, puyer. Biar sembuh obat batuknya ya. Dari dokter di Puskesmas Pamulang, Kota Tangerang Selatan ya. Minum Baby L ya, supaya nggak batuk lagi. Nanti jalan-jalan lagi ya. Ya. Baby L sudah umur 6 bulan. Sudah 6 bulan. Ini minum obat batuk puyer. Sama omanya dikasih nih. Diaduk-aduk dulu ya. Nah, Baby L udah makin berat ya. Bapak ini enggak, saya ke atas ini ada apa, ada apa. Tuh, ada tuh. Oh, ini aja nih. Nih. Ayo Baby L ya, minum buat. Si Papa. Tumpah. Ulang. Ya, tumpah. Ya, tumpah. Ntar dulu ya. Jangan bergerak-bergerak Baby L ya. Ini kasih dia minum ini dulu. Minum air putih dulu.